Ate se Longkhim unit ra na thali rang cho ba dong be re. Yung Longkhim unit ST ra ne. Bacha ke anda chor kurishe koina ekta maiki para bishi bia para mari jokhom kuri dia laga opor te khobor ahi ase, etu maiki tu hoishile etia arrest hoishe na. Additional SP para koa la hisab te April 13 la din te tahan etu la opor te khobor paishe koina koi ase. Etu piche te jaina bacha ke rescue kurishe koi ase. Piche te bacha la medical report sa te bacha tu hoishile left limb aru left lower limbs te jokhom paishe enika koi ase. Juntu tu hoishile bamboo stick para mara la hobo enika police khan para koi ase. Etu te tahan para enquiry kura time te ekjon Zubeni Ovung koina tai ke arrest kurishe na koi ase. Kile hoishile baba para tu hoishile FIR file na kuribo koishe. Etu te authorities khan para etu case tu tahan sai na tahan para suo motu case, nijor para case register kurishe na koi ase. Juntu piche te etu maiki tu hoishile arrest kurishe enika koi ase. P Achamse Yimbi Thongru para likhi ase ki ajikali social media platforms khan te ekta debate bishi popular hoi ase koina, bishi momentum gain kuri ase koina. Etu hoishile faith aru luxury la majot te. Matlab tu hoishile church leaders khan para, like pastors, priests, aru enika religious leaders khan para kinika expensive gari khan, high end vehicles khan kini na cholai berai ase. Etu laga opor te public domain te bishi debate hoi ase na koi ase. Yate na koi ase ki tahan enika kuri thaka para etu followers khan lote wrong message jai ase na koi ase. Kile koishile mohan religion te enika preach kuri thake manu khan para, mohan enika profess kuri thake ki mohan hodai manu laga ichha la against te mohan la ichha tu hoishile dangor nohobo lage, simple life thakibo lage koina koi thaka. Etu te enika religious leaders khan para tahan laga juntu message ase etu deviate kuri thaka, juntu religion para preach kore etu namili na dekha, etu para wrong message manu khan lote jai ase na koi ase. Yate koi ase ki enika dam dam la gari cholai na enika berai thaka, etu para moral aru ethical questions khan uthi ase na koi ase. Ki juntu paisa tahan lote jai ase, etu religious institutions khan lote jai ase, etu laga transparency laga opor te question uthi ase, etu la accountability la opor te etia question uthi ase na koi ase. Ekjon para tu hoishile koi ase ki tai para tithes dia, contribute kura, donation dia, etu cash te. Etu tu hoishile tai etu bhabi na di thake ki tai laga paisa tu hoishile, tai laga donation tu hoishile, or tai laga tithes tu hoishile, etu kiba ekta bhal kam karne jai ase naki etu bhabana te etu di thake na koi ase. Etu tu hoishile charitable purpose karne hobo pare, community laga outreach karne hobo pare, or religious facilities khan maintain kuri rakhibole karne hobo pare na koi ase. Hoilebi juntu leaders khan para enika tahan la lavish lifestyle karne etu tithes khan maybe use kuri ase pare. Etu para manu khan tu hoishile betray hoi ja feel kuri ase, thokai dia laga enika tak bhabana ahi ase koina koi ase. Etu te enika tithes, donations khan nijor la personal gain karne use kura, enika luxury gari khan kina, etu tu hoishile manu laga trust, manu la biswas violate kura la ase, etu bhangai dia la ase. Etu laga opor te etu stewardship aru accountability laga etu principles la against ase na koi ase. Etu la opor te ajikali kinika church khan te, church la staff selection hua time te manu khan para nijor la clan, nijor la ism, nijor la bosti laga etu kurina tahan ekjon ekjon replace kuri thake, nohoile bi enika choose kuri thake. Etu ekta bishi chinta la kotha ase na koi ase. Yate ena koi ase ki ajikali mohan church tu hoishile ekta buga sapha tomb hoina thaki jaise na koi ase. Juntu te dam dam la gari kini ase, building tu hoishile aru dangor dangor banabole koshish kuri ase, crores and crores of paisa phelai na. Etu tu hoishile tate poor manu khan thaka tahan ke modot kurile nohoina, charity te tahan etu kam kurile nohoina, mission te kam kurile nohoina, bimar manu ke jaina visit kurile nohoina, juntu tu hoishile church la asol kam ase, etu chari na etu bishi crores and crores paisa tu hoishile ulta kam te hi phelai ase na koi ase. Etu tu juntu tahan para yearly allocated budget rakhi thake ki etu sal mohan church tu hoishile kiman paisa kiman te phelabo koa, etu tu bishi bhag tu hoishile enika lavish cheez te hi jai jai enika koi ase. Etu tu kunba para tu hoishile koi ase ki religious leaders khan tu hoishile tahan moral obligation thakibo lage, etu tithes aru donations khan tu hoishile tahan use nakuribo lage na koi ase. Aru kunba para tu hoishile church members khan tu hoishile tahan etu right thakibo lage, tahan laga contributions khan tu hoishile etu kote jai ase, etu kote use hoi ase, etu janibo lage enika koi ase. Aru religious leaders khan para bi kun khan etu laga position te thaki ase, tahan para bi etu funds khan tu hoishile bhal para with responsibility aru integrity tahan etu use kuribo lage na koi ase, na ki tahan etu luxury aru comfort te etu compromise kurina. Etu te church la wealth etu publicly enika display kuri thaka ki mohan la church tu hoishile iman dangor ase, iman gari ase, iman property ase eneka koa, etu para negative impact manu la opor te jai ase na koi ase. Etu para ekta disconnect la feeling hi ulai ase. Etu laga opor te followers khan la majot te bi biswas khotom hoi ase. Aro etu para moral authority juntu church la thake, etu bi komjor hoi ase eneka koi ase. State Health and Family Welfare Department pra etia pura country te ekta bishi gorom hawa enika chuli thaka time te public khan ke ekta health advisory issue kuri ase. Tahan pra etu advisory tu hoishile sob districts la chief medical officers aru medical officers khan lote janai dishe na koi ase. Juntu te sob health care facilities khan tu hoishile prepare kuri rakhibole karne koi dishe koi ase. Etia moikhan iman temperature hoishile gorom hoi na dikhibo pare. Hoilebi jodi moikhan etia la time te juntu temperature thake, etu normal temperature pra bishi ase koile, etu pra manu khan impact hobo pare, etu affect kuribo pare na koi ase. Specially kun manu khan vulnerable groups khan te belong kore. Etu hoishile enika gorom te dhup te kam kura manu khan hobo pare, dhup te bera manu khan hobo pare, kheti te dhup te kam kura manu khan hobo pare. Tahan karne etu bishi bia ase na koi ase. Etu te sob districts te health care facilities khan tu hoishile enika heat wave chuli thaka time te ready rakhibole karne etu advisory sob concerned manu khan ke di dishe enika koi ase. Eastern Nagaland organizations khan, ENPO, tribal bodies, ENWO, ENSF khan pra etu citizens khan, Eastern Nagaland la manu khan ke koi dishe koi ase ki moikhan apni khan ke protect kuribo na. Jodi government employees khan hobo pare, elected members khan hobo pare, tahan etu public decision voluntarily tahan upcoming Lok Sabha election te vote na dibo eneka koa time te jodi tahan ke repercussions khan face kuribo lage enika koishe koile, tahan la opor te action lobo enika koina koishe koile, tahan etu sob citizens khan ke Eastern Nagaland la organizations khan pra protect kuri rakhibo ena koi ase. Eastern Nagaland la public khan tu hoishile tahan la saath te thakibo ena koi ase. Etu la opor te polling station te confrontation na kuribole karne koi ase. Ki jodi law and order situation bia hoi dikhishe koile polling la din te polling station te etu concerned citizen, etu particular village or town laga etu manu tu hi responsible therabo ena koi ase. Kun manu pra etu jhagara shuru kurishe. Etu tu hoishile Eastern Nagaland la manu khan pra hodai tai pra etu betray kura la history te etu ekta yaad kuri rakhibo enika koi ase. Etu la opor te etia khobor ena bi ahi ase ki ketia ENWO khan pra Eastern Nagaland jurisdiction te enika gari khan la opor te check kuri thakishe. Etu te bishi liquor khan thora laga, ama khan pra enika liquor substances khan thora laga aru etu dispose of kuri thala, etu phelai dia laga enika la video khan bi etia bishi viral hoi dikhi ase. Ao Baptist Arogo Mungdang, Ao Baptist Churches la Apex Association pra sob responsible citizens khan ke voting day la din te tahan la fundamental right to vote tu hoishile exercise kuribole urge kuri ase. Etu tu hoishile tahan ki tu thik ase, etu te khara thakina, ki tu morally correct ase, etu te hi tahan khara thakina sob ke vote tu hoishile dibole karne urge kuri ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra tu hoishile koi ase ki isolated incidents ki kunba jaga te enika anti religious stance hoi dikhishe nai, etu hoishile Christian manu la opor te, minorities khan la opor te target kurishe koina enika kunba jaga la hadsa tu uthai na etu BJP la under te enika hi religious persecution hoi thaki koina enika allegation lagai thakibo naparibo koina koi ase. Tai pra koa tu hoishile enika religious persecution tu hoishile pura dunia te poila pra hoi ahi ase na koi ase. Etu tu kunba enika isolated incidents, kunba ekta duita incidents khan uthai na kunba dusra party pra etu ke kotha dhuri na enika tahan la party laga propaganda bana, etu tu hoishile thik nohoi na koi ase. Tai pra koa tu hoishile political parties khan tu hoishile instead development aru progress juntu country te hoi ase, etu te focus kuribole na koi ase. Tai pra koa tu hoishile Modi led government laga under te, etu hoishile BJP led government laga under te India la economy tu hoishile global stage te bishi grow kuri dikhishe na koi ase. Etu la opor te tai confident ase na koi ase ki tahan la People's Democratic Alliance la candidate Dr. Chumben Murry tu hoishile etu election te public la saath pabo ena. Tai tu hi Naga manu khan laga parliament te voice represent kuribole right person ase enika Nagaland Chief Minister pra koi ase. Election Commission of India khan pra report kora hisab te India laga 75 years laga Lok Sabha elections la history te first time karne iman high value la poll related seizure hoi dikhishe na koi ase. Etu hoishile 4650 crore laga ite tak te India te poll related laga seizure, matlab ki ki paisa, alcohol, drugs, ki khan la worth laga dhurishe na koi ase. Aru Nagaland te hoishile 8 crore worth laga dhurishe, seize kurishe eneka koi ase. Report la hisab te jaishe koile ite tak te elections te, etu Lok Sabha elections te iman tak tu hoile ketia bi eneka paisa khan ki khan seize kura nai na koi ase. Last Lok Sabha election 2019 la compare kurishe koile 33% etu bar uthi dikhishe na koi ase. Nagaland te hoishile cash la kotha hoishile ekdam clean record maintain kura dikhishe na koi ase. Etu hoishile cash paisa tu hoishile dhora nai na koi ase. Hoile bi dusra precious metal, drugs, alcohols khan tu hoishile 8 crore worth laga dhurishe na koi ase. Apni khan ke screen te sob di rakhi di ase, kuntu te kiman worth laga paisa ite tak te pura India te aru Nagaland te dhurishe. Khobor ase All India Congress Committee laga President M Mallikarjun Kharge pra Dimapur te supermarket te aji April 16 la din 12 noon te public rally lobole ase eneka koi ase. Etu te Congress supporters khan sob ke etu rally te attend kuribole karne bi urge kuri dikhi ase. Chief Electoral Officer Nagaland pra inform kuri ase ki Nagaland te Lok Sabha related kiman ta election campaigns ase, etu tu hoishele April 17 laga sham 4 baji te sob khotom hoi jabo laga ena koi ase. Matlab tu hoishele sham 4 baji piche te kiman ta eneka campaign kuribole laga plan kuri ase, etu hoishele sob bon hoi jabo laga ena koi ase. Etu piche te public khan ke time dibo lage, tahan decision lobole ki kun ke vote dibo lage, eneka koi ase. Yate koi ase ki jodi etu time piche te kunba pra eneka public rally lobole nohole bi tahan eneka election campaign kura la koshish kurishe koile, etu manu khan tu hoishele jail bi khabo pare, fine bi khabo pare, or duita saja bi pabo pare ena koi ase. Etu te election related kiman ta etu campaign hobi ki ki khan ase, etu sob etia April 17 aha kali 4 baji piche te rukhi jabo lage eneka koi ase. FNR aru NPGs khan pra Naga National Anthem tu hoishele legally adopt kurishe eneka koi ase. Etu tu hoishele tahan majo te March 6 aru 13 April la din te meeting hua te tahan pra etu resolve kurishe na koi ase ki late R Kevichu sahab pra compose kura Naga National Anthem tu hoishele tahan pra legally adopt kuri ase na. Etu te resolution te tu bi koi ase ki tahan pra NPGs khan pra, institutions of learnings khan pra, Naga civil bodies aru sob dusra organizations khan pra etu Naga National Anthem tu hoishele tahan important occasions khan te tahan gabo lage eneka bi koi ase. Etia Naga National Anthem tu ki ase apni khan jodi najana thakishile apni khan ke screen te di rakhi di ase, apni khan sai lobo pare. ADC Pungro V Rakho pra inform kuri ase ki New Wangti pra Pungro town ja rasta dangor kuri thaka karne, upgradation work chuli thaka karne tate sob gari laga movement etia bon kuri ase na koi ase. Etu hoishele April 17 tak phujur 8 baji pra sham 4 baji tak koina koi ase. Etu te kuntu rasta pra jabo lage etu la time te, etu khan janibo hoishele screen te rakhi di ase, apni khan pause kuri sai lobo pare. Union Home Minister Amit Shah pra jakali Imphal te campaign kura time te koi ase ki Manipur tu hoishele tahan ki hoile bi etu bhangabo nadibo ena koi ase, etu allow nakuribo ena koi ase. Etu kita hoi dikhi ase, kita Kuki Zo community manu khan pra Kuki land divide kuri na ulabole karne koi ase. Etu hoishele Manipur pra Kuki land banabole karne etia tahan demand kuri ase, fight kuri thaki ase. Etu time te Union Home Minister Amit Shah pra koi ase ki tahan tu hoishele Manipur tu hoishele bhangibo nadibo. Etu ki hoile bi Manipur tu alag hobo nadibo. Kun pra bi Manipur tu divide kuribo naparibo eneka koi dikhi ase. Assam Rifles khan la report juntu tu hoishele Manipur violence la opor te tahan pra release kurishe. Etu te koi ase ki Manipur Chief Minister N Biren Singh pra Manipur violence tu hoishele fuel kurishe. Tai pra tel dhali na etu dangor kuraishe eneka koi ase. Pura detail te sabo hoishele etu bi apni interest tha manu screen te di rakhi ase, apni pause kuri sai lobo pare. Sikkim te bi etia pre-poll violence hui dikhi ase na koi ase. Etu tu hoishele opposition parties khan la majo te jhamela huina pathor bhela baji tak dikhi ase na koi ase. Etu tu hoishele tahan tate assembly election laga campaign loa time te eneka manu khan la majo te bishi jhagara hua la dikhi ase eneka koi ase. Israel aru Iran laga opor te hoishele notun khobor eneka ase ki Israel pra etia Iran ke warn kurishe na koi ase ki etu conflict tahan majo te jhamela tu hoishele etu khotom hua nai koina tahan laga opor te eneka hundreds of drones aru missiles Iran pra launch kura piche te etu conflict tu hoishele yate khotom nohobo de eneka Israel pra Iran ke warn kuri kushi koi ase. Tahan bi etu laga opor te pura ekta coalition prepare kuri ase na koi ase. Juntu te tahan right time te, right fashion te tahan bi etu Iran laga opor te aru attack kuribo eneka Israel la minister Benny Gantz pra koi ase. Aji la last khobor hoishele bishi chinta la khobor ase, etu hoishele Australia te Sydney te hui dikhi ase na koi ase. Last 3 din te duita stabbing incident hui dikhi ase na koi ase. Juntu te kunba manu pra manu khan ke eni eneka chaku mari morai dia laga. First hadsa tu hoishele tahan la Sydney la ekta mall te hoishe koi ase. Juntu te ekta 40 years la mota pra choijon manu ke chaku pra mari morai dishe koi ase. Juntu te panchta tu maiki thakishe koi ase, ekjon mota thakishe na koi ase. Etia khowai thala hisab te aro tahan la ekta church, Christ the Good Shepherd Church koina Wakeley koa jaga te ase koi ase. Tate bi ekta stabbing incident hoishe na koi ase. Juntu te ekjon mota tu hoishele sida uthi jai na etu bishop kunba preach kuri ase, tai ke bishi man lage eneka chaku pra mari dishe na koi ase. Aru etu laga pura video tu hoishele internet te viral hoina ase. Etu tu hoishele tahan la YouTube channel laga, church la YouTube channel laga tate live broadcast kuri thaka time te etu hadsa tu hoishele pura manu pra dikhi na eneka hoishe koina koi ase. Etu tu etu manu tu hoishele eneka Christian leaders khan ke eneka assault kura te ekdam khushi pala dikhi ase na koi ase. Tate piche te manu khan pra etu manu la ungli kati dishe eneka bi khobor pai ase. Etia ki hoi ase tahan la country Australia te etu tu hoishele kunba bi kobo napare hoile bi tate eneka worshippers khan laga age te church leaders khan ke eneka stabbing kurina morai dia aru church leaders khan ke eneka worshippers khan la presence te assault kura etu te attackers khan tu hoishele eneka ekdam proud feel kura la dikhi ase aru eneka achanak pra manu khan la opor te eneka eni berai thaka time te chaku mara baji la hadsa bishi hui thaka la khobor Australia pai thaka la etu bi apni khan ke janai di ase. Etu moikhan aji la khobor toh khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update loi aro log kuribo. Changi ASD Longkhem unit rana yungkha rang cho bai. Hita ngu sore. Hita rang pi je cho ba. Matam za New Changso Junction. POC. Ama ngi a. Tato.